So díobh tróna a chuirde agus fáilte roimh go dtí an sesiún seo, so mis sé bláinid ní gréachán an thar Ábhairach de Gnéithe, agus tá thar sásta fáilte chu roimh chuig an seminar, fecinn sibh anam an Téama ús forthórach an sin Gnéithe an dea-chleachtas agus gníomhaíochtaí éagsúla le Sealbhú Teanga a Threisiú thar Ábhair Éagsúla ag Iar-Bhunleibhéal. Sin go beag an sin bra. So yeah, tá thar sásta gomuid ná an seminar seo a chur fáil díomhnacht, seo an ceann deirí a bheits aganne sa trás seo mar bhhain le Múinteoirí iar-bhunscoile sa Gaeltacht agus leis muid an Gaeltacht. Agus is dócha bunathe an rá a bhhain leis an srás seo agus an taiseolalas starfach tá áilegain tá cinna ghlachaí agan leanú Raghaill leis an trá agus is dócha tús a chur le réimse nua san agus chuige sin béimiid thar sásta chluistáil uibh fina moltaí agus ein aiseolalas a bheith agé faoi cheardlann agus seminars a heastóch agus a hetnach webh agus cuairmid sin ar fáid thar Zoom sna atá roiin. So héh chuige an tróna a nacht agus an teminar, tá bart chaintúir bratha agan os ar bhórmach agus tá thar bheith buochtdóibh ach fága mé fin gahíirlach iad sin iad bart a chuir in aithne ach is bra an chuig bhfuil bart ó chá iar-bhunscoil éagsúil rud a hagan cinná blaise agus cóhéigs éagsúil dúin ó chá chóhéigs. So mar chahirirlach dún don session a nacht tá Seán óg ó Duinnín is príomhide Seán Scoil béil an gcuirthe garchaí agus tá golóir santaí agus sanolas agus sa réimse seo agus an M-Ed sa toméid chu stíoch bant amach aige so cogordigus leat a chean óg agus tí mu sin tá spéisiní lehan spéisiní fáilma an tíal aige agus ag lé le cuasaí cóteála ar bhean ceannaíochta ar bhean pásanta, so tá mé cinnta go bhfuimiid blaise don spreige a bhhaine le seanóg agus é bhain chahirirlachta dún a nacht. So tá mé anna buocht a cheanóg, tá mé anna buoch de Annette agus de Evelyn agus tá mé anna buoch díobse as a bhelinn agus níl fácail rá ach siigi siar agus annaí tanmh agus tarbheith as an seminar. Gur míle maithagad a bhláinid, tá anna ásorm gúil I lehéad a slua an sa nocht agus gúil deis a gring tacla céile mar seo. Sulla léime meisteach a muchud cainte is tócha gur me ceistrimh na goúir na cuirid díomh ár de thuairt ar an meallach éalathe is congrí díomh, ar ragla go bhfuil éon Éigandá nó tine nó le héad san is gur gádaí bhritheach an doras agéan faointe bhí cinnte go bhfuil sibh cuimeadsúil ar na bealaí éalathe, ní dólann go méid gá leo na inam mar sin. An ásairm sa gúil beirt Aoichainteoirí có is tócha ólach agus leis méid san taithí a có san ábhar atá idir lábhaing inmh agus nach mise an taobh ag duinmh chur lár. Ní bheith a go bheith a go dtíir go bheith im airití agus neidir cé có dechar nó dúlánachas atá sé sin nuair tá gachéin có deis bhéalach agus có deabhéasach. Beag an chat ar oscailt má tá fáin ar gcuoine beidir ceistin na cur agus din for gacaíocht ar ceistin a cur faoi bhrád an fainéal I dro an deireadh. Ach tá rentas na ceistin treis tá cena féin is tá réasúnta cinnte go méid an chur láthair cuimseach an déobh san dé. Nes mar le ábhar an seminar, tuigim mé go léir, má tá sibh an soil láthair an nocht, tuigim sibh go léir go dúchláin agus deis ag an Ghaeilscoilíocht a gcuiteanna. Agus na buntáistí suntasacha a bhaineann leis an bhálum sa cóthaíocht atá idir lámh a gcuine. Nes mar bhuair ábhar an nocht Sealbhú Teanga agus Threisiú thar Ábhair Éagsúla. Tá sé thar bheith samúil gúil sé sin treistach an cín choláidir le roinn blianta nuas, as gúil sé intuige gúil dúlgus fórne a gceist in áíre. Agus gur cur chuige fórne ile atá a gceist mar leis an deanga sa Ghaeilscoilíocht. Le roinn blianta nuas gan dat bhí béim sa tír go thomláin ar plan fios
mar leis an litterhocht, iverhocht, agus tá plan mar le falláin inis, agus gwyl tiiscint gwyl an Scoil fad, gwyl bíl fórna ile, ní bháin na Múinteoirí Ghaeilge, a tuairt faoi, a gwyl gacainge, a tuairt faoi. Tá sé stocha siléir in éon cóhéach sa dachas gwyl teanga lánach, agus má tá mína cóhéach san Gaeilge dachas, gomach an caidána siirde mar leis an Ghaeilge lánach nach chéine atá ar bunaging, agus an san canahéamh nach múnach sé le gacéin ball fórne, I bheith có crín agus có siléir agus ar an gaidán is irde mar leis an ganga. Agus is chuige son atá míid an beidir le taú le leis an gur chuige ile fórne son. Tá an túfástáile le rein blianta an nuas go dain féinnig an ceannas DNA, nún an dulchan King's DNA, mar leis an réimse seo ná an cálaíocht nós a Ghaeilge, nún cuasa nós a Ghaeilge an tastas céim dagus ábhar bhunne a bheith ar fáil ó mianar a Coláiste bhar an smáil, agus bhí daine le chlárún son sus go dtí an éasam agus beag anna éile bhar sin an cinte. Fiach, má tá se bhín so, tá simagah san ábhar, tá simagah bheosachar ar cuasaí mhúrscoile na féinnig, agus ní leon árasorm, so ach méid Evelyn agus Annette in an choú liv. Cúpla focail mar le Evelyn, agus tá sé dachar cúpla focail rá fuatha mar tá sí cóthúntaach son. Tá ainigim le cúpla bliana nó tuisc gromar bert ar an gúrs an éimeid sanna dachas lán-Ghaeilge agus Gaeltachta, Coláiste bhar an smáil. Mhúinteoir iar-bhunscoile, Coláiste na Tulchann, an le-chlia. Tá sí múna ó nócané, na bíigi tógan amach na háirmhain, is sé dtíar ísí na bhaach na le héad san. Agus í amón Gaelscoileachtain son Germánis agus stair. Agus tá sí inis Coláiste na Tulchann le 3 bliain anuas, agus anna híimice an FCA for the T a gohar, agus man bhfuil carspaí leis sin bégus go glua, tam cinn do bhfuil. Annette í Mhurchú tá sí Coláiste Daibhéid a gorcaig, bhí sé tíra a lár na carach, mar níla cahar a bhána going an sa gorcaig a nús sa tír a going, agus sí sin Annette í Mhurchú tá sí Coláiste Daibhéid an son le 6 bliain anuas Ghaeilge agus stair á bhuanacha sa ggóthaíocht na Gael scoileachta gandát an son. Tá an éimeid ar bunacha faoi lár, measam tá sí sa dar bliain, measam gúil sí sa dar bliain an son, agus anna híimice siúd san ábhar so cumá. Fiach, ní conéiste glumsa a bheith ag caint agus caint níl chun rá trím hóin mar ní bhah sin rá bhéasa sin rá, ach níl sin sa conéiste glumsa, tá sé bhín sa conéiste leis na hí caintóirí agus le taú le bhúr níochtaí ins na scoilena ins na cóhéachs na bhfuil sibh a chur chun cinn. Measam gúil ceisneoir roiinte oribh ag an buinte sa, agus bhrealing dá dúirt se faoin an ceisneoir san a ragart fad sa táimid géisteach le Evelyn. Beg hartar 6 seach ag Evelyn, agus an son beg Annette ag labhart comá. So a gcuin uaisle gan na héile muile nó cainte uaimse Evelyn. Gur mágah. Gur míle mágah a socht an deis cainte se a thuairt dom. Tá sé an simúil tá mé beganín ar bhí sé léirta maithí sé bhí sin dom. Tá mé sin seo chun leir sibh beganín maidir le ról an bhúinteoir mar thubar na teanga den adaltaí, agus ag gothirthe ggóthaíochs an FCA fad atí, feilm cóháite ábhar agus teanga. Tá sé dúlánach, bháil an brathnú agus antas a thuairt den dúlán sin, mar in our ire is Scoil na iar-bhunscoile na lán-Ghaeilge agus Gaeltachta, tá an dúlán sin ann is fúine mar gúine garmúil is dó go tuairt faoin dúlán sin ach conas ar féidir an tuairt faoi tá mé se chun le cúnamhdé tuiscint éigen a thuairt ar sin. Nes an bhfuil Scoilan ag bugad ará an sin. Tá. Cuirtar an ceis go minic cé acu is tábhachtaí, nuair tá muid plécuasaí na feidhm cóháit ábhar agus teanga, cé acu is tábhachtaí an tábhar atá á bhún againn nó an teanga ina Múinteoirí agus in áire tá scritar agam díobh spoiler tá an rás sin rite léiríonn an taithí an seo agus thar leir go bhfuil an FCA fad atí
cinúnach agus antáhachtach chun go meic an tomadachas éfachtach. Agus so is féile an bog ráibh sin agus péiscéile thug Seán óig neart dólastí faoi sin cé go táhacht is atá sé. So bhualam sa brathnú se ar fa second fadas tá méid déanamach chud cainte má smaoiníonn tú ar bhotún cutíonnta a chluisin tú I do ggóthaigh scoile ar bhisleat é chahabhaisteach sa chat an sin an just bhualam leathnúach íon beidir beagáín ar an dúláán atá gceist leis an eolalam cóháit ábh agus teanga a churisteach san inar dea-chleachtas féin. Tá sé dúlánach nuair atá pointí orteiste ann, nuair atá brú chun cuasaí a chréichnú, tá muid gabhnar ann is tóga agus freisin go minic ní bhíon takeíocht ann dúin chun ar riachtain is teanga féin a chur chun cín. Tá muid chur survey an sin just le fistriú cé bhéh duine bhfuil Ghaeilge sa chéach agus tá trí ceathrú den lucht éisteach an sin agus is tóga go bhfuil Ghaeilge sa chéach acu. I taidir rinne mé féin is na iar-bhunscoile na lasmuidan Ghailteacht. Tá hart fá trucha fan géid, trucha go cearcha fan géid de Múinteoirí ag feimmiú a bhfuil Ghaeilge sa chéach acu. So tá ordíonn sin ceisrí if cuasaí muíine ag tuairt faoin teanga a bhúna agus muid ag múna ar nábhar, mar sanolthe ábharmuid ach an ceis ná an sanolthe teangamuid. Is Daibhlán é tá bearna le lína tá muid garmú so a Raghaill an féidir mé sinna scrisiú. So an botúnas cuitínta chluisin tú. Scoil na béarla, dá mórda an nuair duine cinnt I seen a man. Bheadh is a gcuin ar fad gach duine bean éireann gur botúna sin. Ach an machmid an a bhíú cén fá, nó a bhína doganna cinnt chuna fios a chur sin nó chuna sé sin a leis. Tá cheis céine is éal na Ghaeilge. Seans go bhfuil ceannaí seo mar ragra. Ach fós hain, tá sé dechar dún, agus ní dóile mar múntar ábhar go bhfuil gur fúine atá sé dul go dain isteach i ceis na Ghaeilge, ceis gramadí na Ghaeilge. Ach tá bailí agin agus be Annette ag tuairt tileolalas fao seo, tá bailí gur féidirlinn an cúnamh go an takeí sin thuirt an dalta. Ach caiimiid airthuirtún féin ar dús. Just ar an ábhar sin tá cóglaí lumar an gcuirsa Annette agus bhín aglair daoine ribh mócníleach ar cúis éigen ach is rangach baile agus muid ag tuairtrína tascan na masúnathe mar hampla brathnú siar ar an obair rinnemer thug sí an mócníleach, thug sí scaffold na daltaí conas an macnamh sin dhéanamh agus níl an sin ach sampla a bháin atá i gceist. An rud ná caithí na daltaí an na téirmí seo a cluisint go minic agus Ghaeilge watha cluisint, mar níl si dul bhaile ag leirt faoi taghbhas suntasach aimsire nó coramódí cearnacha timppel ar bhór na cistne, ná mudiach in irid. So is a scoil bháin a bhín muid play an stuff seo is tócha, so caithí muid ag sin dhéanamh i gceart. Níl dríocht a leis for an scéal. Caiimmuid rud ag an dhéanamh chuna ceartú is tócha, níl sé chuna féinna ceartú agus ag dear an lei mar dúirt méid is mudí tubair na teanga. So péród a dear an mudí leis na daltaí, na rudí churn muid na nótaí. Tá tioncar ag sin ar Sealbhú Teanga na náltaí. Agus fector búnítear na botún sin ní féidirm sa brandú ar an seatar cúis éigen ach tá mé an fistar chun féchant cé cadí na botún a hagan stús an sin ach is mudí an tubairtána. So an cheistile agam ná chuna sa haíonn an scoil libh chun bhuairgóid Ghaeilge agus an feasach teanga a bhéadú. Mar tá cinál dúilgus oireann mar cleachtóirí éinear an gníomhú chun skill visú nó ússkillú i dhéanamh chun kind of idiolíochtaí is iúní de riachtain is feilime ar náltaí a chur bhaim agus I ggóhéic san tomadachas tá an eolalam cóháite agus ábhar agus teanga buinte le sin. Agus freisin mar ian mar luí Seán ógan ag an túsan sin tá sé fearhabhacht a gníomhaíoch muid le chéile mar ian. An ní lis go an aithíonn sibh an gute an leabhar ónar scibh méid na gutí sin na caiideán sin agus ag brathnú ar an scoil seo agin cinál an bíble Coláiste atá agin chun ar agla go deocha cigarí agus mar sin de. So tá rud seo ceanna dulbhí mé níos luúthe agus mar a bhiste ceapan sa chat go méid cope den PDF seo ceanna deag go mé níos luúthe mar deirtar. Agus bhálam just brathnú má tá gá nóméid nó gá bhbliain agat. Tá bailí gur féidir linne taú len ar scilanna Sealbhú Teanga féin onas gur féidir linne an Ghaeilge bhasin a churráid chuig na daltaí. Bhór ní bhegan chans gom ní dóile méid dul tríd ga ceann ach bóran sin tá an nasc labathe nuair aon sib an PDF
tá an nasc labbathe ann, so beis gan an breúir agus dul chuig an áit go skipi. Fís agus fálam, gá tríóméid den aigen lei, tá chuige fís ann, agus sách skipi, fasacht agan hermi gramadí agus pointy gramadí a bhac in úsáid aganine. In aice sin tá rangan.com na bhí sládharga acu le gardan sin ach denan siad san cuasaí gramadí dírithe cibé cuasa ar bhfuil daoine tá si dána hardbheith úsáideach tá daoine an seo ar an bhfuirnig tuairt faoi agus is fiú gomóraid tá tú an cinál fálam ar de luas féin agus tá sé sin ar lína an sin. Tá cag tá siad ar fud na háit feici sibh delbhín cag ar fud na háit an seo ach gach saora bíon an díon chóir sa Ghaeilge ar siúil acu agus is deis ionta é sin chun an cóglaíocht a chur chun cín freisin ach I ggóhéics na Teanga an úsar sin ach mulam gomóraí tá sé múna ó níideag nó cinní san airnáil Ghaeilge agus in áire níor sé sin níor me se fasach go raibh an díon cuasa sin ann go dtí go raibh sé ar siúil sa scoil in a raibh mé gobar. Mar sin tá sé antáhacht dún an asach seo a scape I meascar cóglaí freisin. Tá an ceisisin ag bunú pobal dea-chleachtas antáhachtach agus tá na Múinteoirí tá na Ábhair Éagsúla tá na craomhan mar hampla an ceanteoiríocht an sin tá cuiste Ghaeilge acu agus tá siad sanna crothú annachcuid áisina iontaach agus ag roinnt agus ag spreagadh rudí an gréasán freisin nu a bhunathe an sin. Tá cag tá eisimlóirí iontacha de físeán ar fáil an sin, féidir gligáil ar sin freisin. Agus saoigh dá rud é go raibh pointe gramadí fuile ag tastalhaid mar hampla bhí tú tuairt faoin stair agus bhí tú gahan sin scéal rud a thóirla beidir go an bríomhar siar ag tastalhaid. Má gligann tú sin ar bunar clé ar graméir is féidir leat. Tagan ceachtainna a ceartaíad féin ar lína suas. Go bhhéit fá úsáid mar cinál dúisire ag tús an range dá a bhíon leat chun an chaint agus an phlé a spreagas na daltaí. Ach freisin táimeigh ag múna ar nábhar agus táimeigh ghlacha leis gur féidir leis na daltaí dulling le chunceapa sách casta go leor ach an bhfuilmeidigh tuairt na Thuirlisí Teangan dómh chun é sin I dhéanamh. Mulam go mór ní gád aon a bheith acrothú áisina gcóir seo mar tá sé déanta ag lehéidí an JCT de trethóiseocht de Múinteoirí an sin tá na Gnéithe cáilíochta an sin tá na bríomhar gníomhaíochtaí na Ábhair fad bíoch man timplathe cruthaigh ceantar cruthaigh spás ibre agus spás cainte áit go bhfuil na hacfaní ar na bailí ag na daltaí agus go núsáideach muid an cinál teanga sin na bríomhre níos casta sin an level fecinn sibh sin an taxonomy Bloom leis na ceisina ag dul I gastacht de raibh mar hain tú trí ach tá sé sin clóite agus lánathe a gcuine ar gach ile bord timppla na Scoile agus tá na bríomhar gníomh ag na daltaí freisin. Just ag dul isteach chuig an tríú colún an sin is trú amrán ach féilm dul isteach an ngacéan ach céim fág amach an crackar fád ag na dégóirí. Is féidir le gach duine beaghain dul ar cuasa Gaeltachta ar léanta siar Gaeltachta in éon áit agus muid féin a thomú sa Teanga agus dul a daithí ar na deisna sin so de idir Scoil an sin agus neadidir céim cinál muoinethe a bheith ar fáil ón Scoil chun taú leat é sin dhéanamh mar deir an lei tá tú curla de skillanna chun do fusta dhéanamh ar bhain níos gar múla agus níos fear agus is ar las na scoile atá sé ag deire an lei. Más rud é gur míle aon den iad féin dar ar ná iad féin a bhrú as ón comport agus is tóca sin an áit a thorlíonn an elam is tábhachtaí I mórthúm I mhaithí person féin ach tá fibín media ag lurig Múinteoirí iar-bhunscoile le bheith na láthóirí de cúpla Éagsúla de sra a bheith techt contusíonn seo san airach. Cinálín cosú leis an bhunscoil a bhí ar siúla linn na díon glasála ach má tá sim géin duna character sin go mór le cuasaí festal teanga freisin. Tá neart ach fanní eile ann tá dúsgart éan tá annach chuid déint acu chun ach fanní chur fáil tá overléthireachta ar fáil uairscéalta agus mar sin de atá ar fáil an sin trí Ghaeilge. Now dá meach blian agat mulam go mór an tastas an TTA atá a luigh Seán ógan sin níos túisce.
agus fuair mé scéal ón stúr an sin go bhfuil an spruchtdáta bugará go bhfuil sé chuthar athleog go dtí leor mí an nulaach sa tá neart am gatainna chlóriú don cuasa sin agus is fiú go mór agus dáach gábhlíonn ag duine ar bith ádas go raibh tuile ama agan ach gábhlíonn ní éitin an bháisteacht an éimead san idir go scoilteachtas lán-Ghaeilge a bhulasach ord tá sé thna bhart an sin agus féidir dul deagháil leis an átainna féin chun é sin a churbhaim. An rud ná tána Coláiste Ilúna tá an elam cóháit ábhar agus teanga tá sé sin á chur a bhaim ar sna cuasaí sin Ilúna tosaí agus tá sé sús is go Múinteoirí tá cleachta le tamil ní héon gur dún a chur an ólas faoi. Maidir leis an Scoil dúirt mé is bearna atá an elam cóháit ábhar agus teanga is áit is réimse fiabhstúin mar phobal scoile agus tá cúpla tá nascan an sin go dtí cápéisi a bheith an cebhach don Scoil chun breithniúir cadí na rudí na dea-chleachtas atá timpeall na tír ag takeú le Sealbhú Ghaeilge agus mar sin de so fág mé ní gáú ní de phléib tá si an sin agus tá sé úsáideach freisins í sin a léibh más dú leat a bugad ará i do gharm. Ní mór dúine a bheith feasach ar an cinál folklóir sin a rís nach bléitear timpeall ar bhórd na ciisina so takeú sé sin leat féin. Ag dul ó jaasbeagáin sa fictúr tá Gailedachas a rís ag déanamh leithéidí seo chun feasacht cuasaí teanga a chucan céin agus tá sé go héintach. Tá an JCT tá neart an sin agus tá an legan béir agus Gaeilge an síomh tá na hacfaní ann agus má tá bearna aber amach le tá siad anmha ag léana na marí sin. Tá is Scoil ETBI den go chuid bú éan ina bhfuil mise agus tá form feasa agrathe siú acu siú is cinál poblbal dea-chleachtais chun achfaní a roinnt a rís ní gádaín ar fad fudfád na tíre a bheith acrothú achfaní. Bailach eile chun cinál cratahúirt an Scoil cratáíochta agus tá neart achfaní ar fáil trí Gaeilge ná na sprucan a damda atá águrchan cín go mór san airnáil iar-bhunscoile faoi láthair agus tá neart achfaní acu a Scoilge tras na neart ábhair éagsúil. An PDST go bhórdíirn an nuair bhunaí mar chláiste na Tulchann an taine seo atá le fás in na Gaeilge chláiste amach an seo. A bhí muidir an fun clocha le go agus tháinig go déil amach chuig an Scoil agus thug sí antaíocht dúin chun stáile le difráil sa seo maranga phríomhscrutha agus tá annach chuid achfaní eici le roinnt agus bhfuil sin go mór. Síos an sin feice si crinóg, tá sin is cinál litróir nó gramadóir tá ann agus tána go mar neartdaine bhfuil sin fáite acu féin ach tá spellcheckers ar fáil ar na Bulgáirí tríomhhéile. Tuige nach moch mudí ina hedal agus mudig fáimú trí Gaeilge cruthúir nótings mar sin de. So tá crinóg beidir gur rud go bhhéiteach an Scoil in eistú dhéanamh an sin ar na riomhrí san seomrán agus mar sin. Ag fécant ar study clicks, níor thug mise mór an ord ar study clicks go dtí seo, mar ní raibh sé ar fáil trí Gaeilge. Go dtí le garid fuair nóta an cean an ordifa an sin cean an cean cearún sin dealacht ag mula go núsáideach mu dé agus mar sin agus chuí mé deagháil leis an fearantíonn sin tí study clicks Luke agus dúirt mé Luke a charla. Bheadh sé go hénta bhrála mé úsáid ach sé go ééis go dom sa dul chuig examinations.caí agus na hacfaní ar áilhaid sin mar tá si as Gaeilge. Céim fan nach gurchtú ar fáil trí Gaeilge é. Agus mar thorla, tháinig sé rascú me grog bhfuil cog a luigh mé hana muidir bhartaíocht le agus leúna dé beag sé sin ar fáil agus tá sé thbheith úsáid agus ceann sé linne chun arbustí dhéanamh níos fear leis an teanga agus mar sin de. So bhfuil nílas gom chunastá mé héh cuasaí ama, but tucha mé tá mé chuine sin a tharn le chéile beagán inis. Tá sé cótáhachtach go gurthámuid le bíocht dóchas agin. Táis gom gur dúchlána tá annach bheith dóchas a faoi mar má croíonn muid feasach teanga airóíonn an tábhar agus an tábhar agus an teanga a bhúna go héifeachtach agus chun é sin dhéanamh ceisiú muid ile ar gumas teanga níl an suí gan locht. Bích de fun an teanga féin a go bailí le chéile gutí simú atá feici go timpeall na háit chun takeú le do chuid fáil teanga do astra fáil teanga. Caithfar planáil den elam cóháit ábhar agus teanga go cóirseach leir on eist tuile faoi sin. Bíoch an sprucht teanga feicálaach ach crin an tá sé sin antábhacht a rís tá na hacfaní ar fáil timpeall na tíre. Croigh deisina chun an Gaeilge úsáid. Crohín muidí anna chud podcréaltís na rangan mar hampas tíolalas agus sa star is na daltaí churnadaltaí caint ar na Ábhair Éagsúla tá ag úsáid na nochar focail agus ag crothú agus a cothú líofaachta sna Ábhair atá ar siúlagan.
cai mudí mar bhúinteoirí a bheith gníomhaach agus glóric. Muna grothíonn mudí an talamh dus na Ábhair seo ní thorlaí sé. So gcónaí cur ceist má irsíomh idirlín agus tá ach fanálinn agus tá sé ar fáil trí bhéile cur ceistirthú an bhfuil sé seo ar fáil trí Ghaeilge agus má gníomhí muidir fad le chéile ar bheith cóglaúil mar táimeadh trafal an gcuirt céine aireoí linn. Feici sibh an seo go bhfuil samplaí iontacha. Bhí mé Póirseáil thart ar an idirlín an sin agus féic ar an leibhéal Threisiú Teanga atá ar fáil I Twitter a bhain. Samplaí iontacha agus nílann seo ach bliúir a beag den na hachfaní atá mhaithinn sin. Bígí gníomhaach ar Twitter tá mé féin tar éis list a crothú ar Twitter na ní list go dtír chun sa arbríonn siad tá chuide go marcáilte go mar ein duine le Ghaeil, ein duine le Coláiste nó ein mar sin thug mé cuairdíomh agus be mé cur leis a gcónaí ach bhrá tá chuir sé scetamíní orm an obair atá arsúla daoine eáil agus is féidir an fálam óna chéile. Is mudí tobar na teanga tá sé tábhacht dún úscilú a dhéanamh an tamar fad agus é dhéanamh ar bhean chóirach sin an cúis go bhfuil an cheist gur bhfuil an ceistdearnach an sin caiimiid planál éonar agus ile scoile a dhéanamh. An bhfuil policy Ghaeilge stratéise agad I bhór scoilena. Ceann a legan amach kind of na ról cadtá gceist den na Múinteoirí cén takeíochtaí a thugtar díobse mar caithfar an takeíocht sin a thuirt agus tá ag 10 fan géad, níl ag 5 fan géad agus níl is ag 4 fan géad. Nuair tá ionchas go mór ann go mach mudí mar tobar teanga, mar thubar teanga an altaí. Nach gá in áire nuair nach bhfuil trucan ó 5 fan géad de Múinteoirí ina cáilethe ó thaobh na Ghaeilge de gúil céim sa Ghaeilge acu. Nach meach sé sin cíalmhar go mach plan stratéise agin, so ceiriúí an planáil a scoile lei sin. So sin an méid atá rá gumsa agus ceapam go féidir bhfuil sin áráid Annette? So sin gur míad amach go bheith sochtéisteachlam. Just cá mé stop ag ráint. Gur mágus. Furfa. Conna sant recorded. So foi mar luachanis múinteoir Ghaeilge agus starme I Coláiste Daibhéid I gar Turkey agus mar húsfuinte tastína rá nach san ó líime ar an ábhair seo churbe. Tá sásta mór chuitaí a rointlibh ach ní san ó líime. At the lore tá cuid vadan taihí sin atá gom bunathe I múna stara trí bhéirla mar chas cuid blina déag I múna is Scoil lán-Bhéirla Scoil deis. Agus bhí curcaigad an sco sa Scoil sin ó thaobh cuasaí litirthachta de agus ghlachach gur bhúinteoirí Teanga sin illig sa Scoil agus an sundar hosní sa múna trí Ghaeilge cuid blin ó hin. Bhí san an las a bhaintas mo chuid taihí ag pléile cuasaí litirthachta chun an star bhúna trí Ghaeilge agus an son chun an Teanga a cóthú le tagas go ábhar. So, Tunscon tosú leis na chocarocail agus chaiscom gur luigh Evelyn í tá hena féin tá tácht a buintló ní léon deag sin. Agus seans go bhfuil liste ocarocail ag tús gachéin cabal sa leabhar dábhar féin ar Scoil. Agus measam bhfuil tácht a buintló agus go bhfuil siad áisiúil agus lehéad ach ní dólam gur leor iad. Ar géaddal sios, measam ar braham go bhfuil sé bhaidir níos fearr na hocarocail ar fad a scríosús ar an glórbáin ag tús cabal agus lehéad sin. Tá sin níos éfachtaí. Tugann sé deis domsa rénos leabhart fuha focail rocail iad a phlé agus tá incar Teanga seo an táchtach donna daltaí. Caithfidh siad na focail a cluisiint ar leid 1 uair 10 nó níos mó ná sin go dtí go mbeidh sé sealbhathe acu. Agus nuair a bhíonn sé seo a dhéanamh gom sa seomra, bhíonn an tarrant ar réomholalas na naltaí rud phléigh mé níos déanaí is lean an eile. Bhíonn plérang a going faoi gachéin ocail agus nuair screen siad síos na focail, screen siad gachéin ocail síos ag ggóthaíocht agus a bhurmacha éagsúla. So tá gárad roinnta go mar an scáilán an sin, an chéad rud ná an focail star go bunúsach agus ní féidir lo éon rud eile muna féidir lo an focail star úsáid ag ggóthaíocht na éagsúla agus léid sin. So bíonn sé seo scríofacha an chéad rang a hagann siad isteach cúmsa sa chéad bhliain. An focail star agus an son rudí ortha agsúla an rang stara, leabhar stara, star áitiúil, star an domhan agus lehéad sin múinteoir stara. Agus tagann sibh go bhfuil an focail star ann ach bhfuil sé ann sa tuiscigindach leis. Tá sé tácht go rá nach múnaman tuiscigindach nuair bhíonn sé seo dhéanamh gom ach caithfidh siad tuiscint a bheith acu ar an gun cap sin agus go nathraíonn focail ag bra ar ggóthaíocht na habarta.
agus bhulhing é seo dhéanamh le gach éon ábhair agus leis na focail is critínta úsáidan tú i ngach éon ábhair. An tarna ceann sin ná obair atá déanta going ar a luath Christi agus nílach ceithre ochar go bunúsach ar an leanach sin, néamh, manach, manister agus chríostíocht. Ach a rís ní leor an focail chríostíocht mar hampla a thuairtóibh, mar beidh sin úsáideá é ggóhéics na éagsúla agus a bhirrmacha éagsúla nuair bheith tascaná dhéanamhá nuair bheith siad leirt nuair bhíon tascaná scríocha. So mar hampla tá an chríostíocht da agus tá línta faoi sin ag tuairt le tuiscin gur focail buínscinach íon an focail sin. Dathraigh taithnach chríostíocht a go héireann an tír, bhí teannach ar cóchtach ag an gríostíocht, mar sin de tána firmacha sin ar fad táchtach agus caiid tú an Sealbhú Teanga sin a thuairtóibh go dtí rih thugann tú tasca na dóibh, mar ní bheidh siad ná an ceis na ragart i gceart muna bhfuil na cóhéics na sin agus na firmacha sin ar fad ar ólas acu. Luigh mé hena féin réomholalas léit sin agus sa bhíorla nuair chluiseann na dáltaí ochar go minic bíonn rud ag an geall leis an cloisteá, bíonn sé cloisteá i ggóhéics na éagsúla ar an telefís ag go bailin mar sinnte agus ní hagan na nascanna seo cóhéasca sa Ghaeilge agus bíonn si táchtach chun rudaí a eolalam agus chun rudaí a labú san incin. So mar sin de mar bhúinteoirí ábhair caitheann muoiteanna obaíanamh chun na nascanna sin a chrothú, mar nuair bheidh siad ag taachtar nascuig na hocaráil sin níos déanaí beidh na nascanna sin táchtach go dóibh agus beidh sé éas go dóibh cuioineh ar an focail. So tá cúpla sampla anbhanús go gom sa an focail déan áramh i gcuirsaí stair, ní bhíonn an focail sin arólas ag daltaí sa chithliain. Brisim sios é agus chuir an focail déan ar thaobh amháin agus áramh ar an daobhile. Agus chuirm ceistirthú an féidir le cuioineh an bhfuil éon ocail eile cosú leis an focail déan nó leis an focail áramh. Agus an tamar fad tagann siad tarnáis leis an focail déanra leis an focail déana. Agus hena féin tá tusa tar éis nasca crothú le rud éigent atárólas có hena féin. An focail áramh don cuid is mó luúin siad áramháin agus chuirm léráid suas mé féin ceann uafásach don cuid is mó. Ach a ríist tá tuitaréis nasca crothú leis an focail sin. Chuirnta ceistirthú an dácheann a chuir le chéile agus bíonn siad brasásta nuair a hagann siad suas leis an focail nua. So déanamh nuair a córan an rialtas déanaar na tíre is survey. Agus gach éonúair a luam déanamh an níag sin ar feadh cúpla seachtain na níag sin a rís luúman focail déanra nó déana agus áramháin agus is féidir le cuioineh ar an focail an son. Tá sé mar an ggéan an son leis na foiointí stara, foiointí príomha agus foiointí tánaisteacha. Tógam an focail príomh chuirm ceistir a ríist bhfuil éon ocail cosúla sin atárólas go hena féin agus tagann siad tarnáis le príomhide, príomhchathair, príomhmhóthar rudí cosúla sin. Agus cilíonn si sin gur bíd son na rudí is táchtaí an múinteoir is táchtaí, an chéad múinteoir sa Scoil, an chéad chathair is táchtaí agus le héit sin. Mar sin tá tú ag crothú nasca idir sin agus an cionceap seo foiointí príomha na foiointí is táchtaí. Mar an ggéine leis an gceann na foiointí tánaisteacha, chuirm ceistirthú faoin focail tánaiste, bíonn si sin arólas ag gach éon duine acu luúin siad im líana luigh siad líomh radcar agus a rís tá nas crotha agat agus bíonn sin ééis go dóibh cuioineh an son an céadúir eile cíann siad foiointí príomha agus foiointí tánaiste scríofa sios, bíonn siad in na nascanna sin agus tarint ar an réomholalas sin agus tagan an ochrócail go héascaló an son. An son ar an Scoil tá roiint tascan na bonathair na hocarócail so. Agus buine úsáid asú chun dul siíríon a bhar na hocarócail ag deire cabitala. So tá trícín só gan áras gachéon chans go bhfuil belóga gealla seo a gcuise si féin. Ach tá trícín áráint go an só, belóg bhaiteála a chuimire a bíse agus an son an lehanach sin an lehanach ochar. An chéad caimérá don cuid is smó úsáidem obair grúpa nuair bhíon na rudí seo dhéanamh gom agus rihan an díal víras so bhí san ána sin dhéanamh nílim lína gan áras so tá cuasaí áirithe ach an céadceann an son bilóg bhaiteála tá sé féin bhínethe go gaigh siad matteála dhéanamh ach nuair bhíoh obair grúpa ar siúil an rud ná go raibh gur animnic mé den bháin ar ag an mórd agus bhí orthú na hocarócail a léamh amach, bhí ar gona éigent eile na mínathe léamh amach mar sin de bhí léir siúil agus bhí orthú an tólas a bhrá ó sord.
ag a deiretrish dehnú agus mar sin de an tarna cean an son a chuimre a bítre caithim mé rá go daithníon an ceann seo go mórla is even leis na daltaí an ceann seo agus úsáidim an ceann seo go miúnminic arís nóir a bhíoch na daltaí ag obair i mrúpaí ag bordáin ag sléitin bheoh sé gom ar leanach é3 agus an rud ná go raibhar chu just na hocarach an na focail is táchtaí ón gabadal a scríisios ó chuoine ar dús an son de chuirring seans go duine bháin ag an mórd siúl timpeall agus ochrach le valú ó bhórdéigent eile rudí éagsúla sin défá aon rudí inmh lei seo agus an son bhí ceadá an leabhar thógad amach chuna cinntiú breib gach litre ag gceart rudí cosúla sin. Agus an tríú ceann sin arís tá sé féin bhíonathe nach bhfuil go gaiithú an focail scríisios an míú scríisios agus léróid Harrington sin agus is even nóid sin agus tugann sé deis donna daine atá alínta agus lehéid sin buine úsáid as léróidí cominic agus gur féidirlam agus fé mar derm denim léróid mé féin ar an Scoilán cé nach bhfuil malínta ar churbe. Cúpla ceann eile an so líon na barní sean gan úsáidan si bhar fad é sonam tamar fad le list a focail ag bunan lehannig nó gan éon list a focail má cheapan tú go mo cóir go mbeoh sé ar ólas a cá hena féin. nó an céil an rudí dhéanam ná go dugam ráin a dóibh an ifar uha agus an ifar olver mar hapla nó dating an tiisiil anamnach nó agus an tiisiil ginnadach go cur ann agus go gaigh siad ceann amháin a ranú rudí cosúla sin a ríist ag leir foies na firmacha agsúla agus cóhéics na agsúla. So scrúdú tapa ag tús range de bhí leisgur an focail scrúdú a chuirt an so ach an rudí dhéanam ná nuair a bhí na hocail á ála a going ag tús caham 5 nómat nó 6 nómat ag tús range ag chur ceiste orthú rialar na hocail. So de gná gléim amach Albert le barna agus bíon orthú an focail a scríisios nó chum léróid ar an chlórbán rud éigen cosúla sin. An rud atá going in san Scoil ná go bhfuil chlórbán beag ag gaci an dalta agus táid únta ar fad is evenlum siad. Mar is féidir lo an focail a scríisios ar an chlórbán sin agus é ardú agus an son is cíntusa láthach go bhfuil sé arolalas ag den bháin nach bhfuil sé arolalas ag den éigen deile nó bhfuil sé arolalas ag den bháin ach bhfuil an litriúmí cheart na mar sinnte agus gan is féidir le lé ar an duine scríomh gearrta chun é a léomhach go scór an range. Ach an rud is fearr faoin rud seán ná gur féidir lo é glána an son agus tosú as nu a ríist agus ceapan go daíonn sin go mórlo seachas list mór fád a focail a bheith ar an lehanach goá agus gach tarna ceann cheart agus brahan siadú fás ag foies na hochrochla sléit sin. Is féidir lo é seo glána agus tosú as an nua agus bín gach duine ar an lehanach chéine a ríist leis an géad ceann eile. Agus an ceann dearnach gotá sin nuair a bhíonn an focail dochir te dechar agus an ar fad dendrocronoliaachta sin an dechar donna daltaí sa chéadbhíon tugam dóibhéid agus churnceistar céhéad focail gur féidir dhéanamh as an focail seo an céad duine a aon fithe focail nó mar sin de agus de gná ní thugam cead dóibh focail le gá litir chuir sios gaigh trícín ar a leid bheith ann agus tugam dúis dom duine aon an ceann is fuid a sléit sin. Ránach mé an ceann seo mar gur aimimsigh den éigen an focail drolín snokkeltjog skeapsquare sin feartlichte kon of hemmerkante. Nuair a bhíonn scrúdathe á dhéanamh a gomsa in san rang. Neadar an darlín si seo díobhte ach crunchy ceistar mar goní faoin teanga an gahamíd gachar a scrúin Gnéithe. Muna bhfuil an focail Ghaeilge gom an féidir mé scrí i míle mar hapla. No an cuma faoin litir agus just de bhína na ceisna seo ag chur isteach go mór agus de ví a chur ceistar an féin cé fá go ggurtar na ceisna seo an é nach dastín uhu iirechttíanamh nó bhfuil leisciúlaach de gceist agus léit sin. Agus rud a rilam cúpla bliana hin ná seo. Ná gníirí na daltaí don chud is mó ar na rudí atá táchtach chun marcanna bhaintach nó chun an múinteoir a hásamh. Agus má higann siad san nachhfuil an Ghaeilge táchtach san ábhar or nachhfuil caighdeán na teanga táchtach don bhúinteoir. Ní hógaigh siad an cúpla second sa bhreis a hógann sé chun rud éigen na litriú a gceart, nó chun an séomhú a chuiristeach, nó chun fágaigh siad sin a fadamach nó rud éigen mar sin. Mar go dtigann siad nachhfuil tácht ag buint leis. Mar bhúinteoir ábhar agus teanga cá muidena a chuirna lí ar go bhfuil na rudí sin táchtach. Is ngach éon rud a dhéanann siad, ngach éon tasca a dhéanann siad. Agus cá míad a chuirn úil go míimiid ag stúla hiireacht sa réimse sin.
má higann siad san ggóil an rud seo fiúntach, ggóil sé fiúntach an Ghaeilge úsáid a gceart ar a laid beidh siad ar móthir cheart agus is tú sé sin. Luigh mé an focail agus taiscin gur luigh Evelyn é seo scafláil níos luútha agus an cíleabhaineann le seo ná an cabhair a thug go muideanna mar mhúinteoirí dos na daltaí chun go méid leibhéal áirithe teanga acu chun go méid siad an tuairt faoi hascan áirithe. So tá sé tácht go cinnte go mín an teanga ag na daltaí doling lech leis na tascanna a thug go míid dóibh. Agus bhain go chéile ní dólam go digamíd nach mín an teanga sin acu ó an go chéile. Muna mín an teanga acu tá sé dachar a bheas muna bhfuil ag éiríló de bhar barní sa chumas teanga nó de bhar nach digann siad an tábhar agus tá tóla sin tácht doinge mar mhúinteoirí. Tá sampla a bháin an só ar an Scoil agus a rís tá ceann seo fíor bhanúsach ach is féidir leata tógáil ar seo agus rudí eile frothú. So seo sampla bháin atá áisiúil domsa sa star agus measam chun bheith contact méoach sé áisiúil in ábhar eile leis. Sa trethóisteach nua bín tuairmín an altaí áirt na scrúda, sinna bhín áir ag an tamar fad. Agus go minic chuirtar ceis sa star, chuirtar tugtar rátas den na daltaí do thuairimúd faoi sin. Agus ghlacha míad gur féidir le sin dhéanamh agus go minic ní bhíonn siad ná. Ní hé nach mín tuairmíocha ach ní bhíon an teangacha chun tuairt faoin task. So mar sin de denna mé seo sa chéad bhliain sa star bhíonn sé scríobh sí sé gach éon dalta conas do thuairim a thuairt agus mar sin de nuair thugam éon task dóibh bunathe ar thuairimí is féidir le an leanach seo oscailt agus na nahanana seo an folklór seo ar fada úsáid. Agus an rud ná go measam go dugann sé sais muín dóibh tuairt faoin task. Nuair a bhíonn an scafláil seo a có os a gcóirmach, brahann siad gur féidir le an ceist seo a raigart agus scríbhigh siad níos mó tuisc go bhfuil an teanga sin os a gcóirmach. An rud dearnach atá á dhéanamh gom an sá ná giotaí gramadí. Now, ní rá éiste gom céhhéid múinteoirí Ghaeilge a bheoch ag freastal ar an rud seo agus measam gur bé thart ar 7 fan géad go bhfuil Ghaeilge sa chéamacha faoi mar soldam agus tá sé táchtach mar braham nuair bhíon cuasaí bíon agla ar daoine tuairt faoi cuasaí ar giotaí gramadí agus rudí a cheartú insna hábhar rangana. Mar go maireann siad nach bhfuil siad san muín go leor sa teanga. Mar sin de ceapan gur bé an dárud is táchtaí ná an muín atá gutsa brahann sé ar an muín atá gutsa ó thaobh cuasaí gramadíide agus na ciún ceapanna ar na ciún ceapa madam an gramadí atá riachna na duite i dábhar. So tá cúpla sampla an só bónar caiig mé rud éigent bhuachan san. Tá cúpla sampla an só ná giotaí gramadí atá anmhanús gur fad mar hampla mó agus sébhú. Tuigeamid ar fad go gaithigh siad sébhú chur iníag mó agus an adíh chealabhach go giniráilte. Is féidir mar hampla just é sin cheartú nuair a dhéanamh siad botún. Sin rud atá siimplí go leor gur féidir le gach den íanamh. nó fiú tuairt faois na botún chuitínta a hagan suas mar hampla scríban anna chuideá a lán mar focail amháin seachas gá ocail. Scrín siad ins na Gléithlátí braham go darlíonn sé seo go minic, scrín siad ag dhéanamh seachas ag déanamh, agus dearann siad é sin nuair bhíonn siad a caint. Agus déad fása rudí beaga mar sin a fiúcha amach agus iad sinna cheartú nuair a dearann a daltaí iad nó nuair scrín a daltaí iad. Stó rih chuúnsan agus son rih gota sin ceanna chuirneisteach ormsa go mionminic. Agus an sébhú sin a chuirn siad isteach san aimsir láthirach scríbann siad churim seachas crudim. Nuair a thugam scrúdú dóibh an rudí dhéanam ná go geartíim, ní cheartíim gach éon rud bhain leis an Ghaeilge ach cheartíim rudí áirithe. Agus an son nuair a thugam an scrúdú ar neisdóibh an rud a cheathí siad san dhéanam ná go gaithigh siad gá bhotúnaí a dhearna siad ó thaobh cuasaí starde agus gá bhotúnaí a dhearna siad ó thaobh cuasaí teangande a scrí síos. Agus just onas gur féidir le smuoine faoi agus le héit sin ach a rís treisiíonn sé go bhfuil an dá rud táchla domsa san ábhar agus go gaithigh siad san iireach dhéanamh sa dá rud sin. A rís má bhíonn tú anna bhhaíach ar fad is féidir níos mó ná sin dhéanamh mar hampla chuirm anna bhéim ar an mhuiir séir mar bíonn sé sin úsáideach sa star bíonn sé an táchtach sa star agus dennim anna chuid ibre ar sin ach brahann sé ar
ar an muíine atá sa ábhair. Sa táimse ag tacht go deireadh idir cén fánach mógigh sé sin raig inis. Ach go bnúsach an rud is táchtaí ná an tábhar bhúna. An rud dhéanam ná gur go múnam an Ghaeilge leis sníam an dárad isteach le chéile agus sin an rud is táchtaí an tábhar an rud is táchtaí sa curcraí go seoir fad. Buine úsáid as an Teanga chun an eolam san ábhar a bhreisi. Sin an rud is táchtaí. Ach má bhín an asap Teanga ord, bhín an tuiscin faoin ábhar ar chaidán ord leis. Míle buchas sa corda tá súlagam gur bhfuil éigeant an san cabhar. Gur míle mágad Annette, bhí sé sin arós ar fad. Bhí an bhirrte go bharrós marrá agus níl midír clásúr chuir le rudaí go fáilna ar mar sin ach tá midírig beidir na ceisna seo cabhamach cuamh agus chuirmí clásúr le rudaí ar báil. Fíocht hanig roiin ceisna isteach rih ré agus chuirmídí a dro an fanéil inis agus beidir ceiste héana agus ceist cethir tá 6 cosúil agus caiimid amach go dtí an panéil is tóca. An cé ceistan san bhfuil éon gníomhaíochtaí a déiteach pobl ile na scoile tuairt fuatha le chéile le béim a chur an Sealbhú Teanga na cuasaí cruinis ar bhán ile scoile agus tá beidir bhar cethir cosúla sin moltaí mar le feasach Teanga i gcuiteanna a measc na fórne. Sólaíonn bhfuil roiinte sin roiinbhile sin pléite an merta go bhach tas nó me letse Evan sun beidir. Yeah, it's still good. Ceiste cethir an sin so an curcuige fa agam san go sé antáhacht na hacfaní Teanga thuirta na Múinteoirí ar dús chun an muín sin a bhéadú sa bhridan gur féidir le tuairt fin a ró ag spreagan na Ghaeilge agus ag chur na Ghaeilge chun cín sa Scoil. So ceapam gomach tá si dulur bailí spreagúla le tuairt faoi nadidir an tacfan sin a roiint arthú a thug méid díobh an PDF áit go bhfuil na nascaní labba ann a thuispáint a dhaoine comórtas nadidir an bhéiteach sibh cahúts beaga a crothú don iarán ar bhain spríúil ní lisagam ach caiimiid na Múinteoirí ábhair leis na Múinteoirí ar dús is tóca onas gur féidir le an sin dul isteachtaí na seomí rang agus an asach Teanga sin a bhéadú. So bhfuil tá cuiste Ghaeilge is tóca gur sin ceantas na dea-chleachtas is mó tá ann ach nábíoh Múinteoirí Ghaeilge bháin in na Mhurchú sin measam gúil sé sin an tábhachtach mar go minic nuair a chluisean daoine go bhfuil buint ag Ghaeilge le cibé gníomh atá ag tuairlim sa Scoil cibé tugra deirtear go minic áí bhaine se le ábhar fága mé faoin dreim Ghaeilge. So mas ag bhfuil tú go ag feimú is Scoil an a bhór beidir goach den a bháin sa rain ní freigrach ní mála mé sin a rá mar tá reagracht ar ar fad ach goach den a bháin ag cumad súil go bhfuil go dógtar an Ghaeilge san áibh sa flaanál agus beidir gnéanach na Múinteoirí ní málam checkáil rá ach go maithneach díos ar nótaí chéile go rainna dís nótaí agus mar sin de agus gomach sí an rudná is spás an a leoclach é seo nuair táimeigh ag tarint iar-Daibhéidir ar chumas Teanga Múinteoirí ilte atá ina sanoltha ar an ábhar ach beidir bhfuil si beganín tá seán ígur mar cheist mar caiimid ghlacha leis beidir go bhfuil feabhs le déanamh agan féin agus más féidirna sin dhéanamh ar bhealach takeúil sin is tóca an príomhrud, ba chuna sé sin dhéanamh sta meán ho síalta sin an rud is mó ceapna tá tábhachtach an ag gomach sé feicáil sin rud raithní na páistí agus mar sin freisin agus tá samplaí iontacha an sin ar lína so mullamdíobh bheith póirseáil thart jo sé neart samplaí tá blian na Ghaeilge ar fad ar siúlan sin tá Gaelin ag reachtáil comórtaí ionintach trachtrí sport agus a lehéid tá Jamie ó Téama díocht éis rudí chur amach ón CLG maidir leis na comórtas sin freisin. Tá annach chuid rudí gur féidir leis an scoilm tuairt faoi ach é bheith agrathe agus gan é ágant faoin na Múinteoirí Ghaeilge a bháin. Gur mágad dálamís anna chudanson an merta go bheith ag focail bháin le amachar man sanúir féinnig níos luthe ná dúisire ag tús range. Thaing sé sin go mórlam
agus ví sa smuoine bhar fiúan rudín beagán os fís agus fálam na fís an beagas son it son a roiint bhain ile scoile mar dúisire agus rangan an tascanna a nascail ó son beidir go héile scoile bhain ile scoile nós an slí gur duineag hena féin leis an litarthacht agus niverthacht agus ghlacadh le sin bhain ile scoile a gcónaí. An féidir am bristeachart an sin cheán mohíim nach thug mé chum na féine don obair tarsúla cog sa chur láthair an sin ach tá nascaíonn sin go dtíana rudí se ar fad ach go háirí an tarseach tá si déanamh achóirú ar an si Vidirlín agus a ríis ní gá dúin ar fad a bheith ag crothú achfaní tá annachcuid stuff an mhain sin ach meas an gúil beidir daoine áim go chéile beganin golaspa muoine ó heh beidir caiideán na Ghaeilge antú ach má tá caiideán agus cáilíocht ábhar na gceachtainna Ciallmhar ghlachan cag le léirithe spéise agus bheith me de gcónaí a chur leis na hacfaní ar féidir linn ar fad ruchtan a bheith agan orthú amach an se so beidir ba tá táirse anna go dachfaní ionta go súsan sin agus ní gáachta le póirse thart agus feicfríd. Tá sé sin roiinte meam sa chat níos slóthe an táirseach. Gur mágad bog me regulín darceist an son agus beidir go dróróme an ceist nu a dro Annette an son agus sean Scoil túraí ag daine faoin gceist ó réachma ach stocha nodna de bhuinteoirí nó ar conas a go rang an a phleanáil ag meid an bhéim chuí ar nábhar hénig agus Sealbhú Teangathe mar le brise síos am agus an pleanáil san cad a thuúm faoi sin Annette. So go persanta ní hé go gahan méid or am ar an Ghaeilge agus an son méid orthe ar an star. Tá dáceam nasca le chéile agus caiithuiid an tí le chéile. So mar hampla má bhíon an teacsleabhar á léh amach a bhíon nó nótaí á léh amach agus lé sin. An rud a dhéanam ná go gur an béim ar an Ghaeilge siad an fiasa. Chur an ceisina bhaineann leis an teanga comá leis an star. So mar hampla de chuirthín ceistar who can hebh bhfuil sébhú an son. No cad na hebh bhfuil on on ag deran ag deran knuckle son má bhíon rud ag an scrífa mar hampla just cheann fergan of beag tach mór agalis bhuair áirclinn beag rud ag an cosúla sin agus do chuirthín ceistar who can hebh bhfuil sébhú iníag áirclinn agus nachhfuil ceann iníag tach nó pe ceann a dúirt me son so rudí beag cosúla sin tríd an rud ar fad so ní hé go dosíam agus gannn 10 nómas a bhaineann le cuasaí teanga agus an son tuchan nómas a buint le cuasaí stara. Déanam an dácheann na nasca an tamar fad agus ach ní dhéanam éon rang stara gan béim a chur ar cuasaí teanga agus chur ar an ramadach agus le sin. Tá sé fitte fuite le gachéin rud a dhéanam sa rang chuna bheith macánta. Tásúla go beidir nach ragreen sin an heistar thurbe ach sin íon se. Massam go bheith agréan Annette an áíre ceapan go nglacha míad leis gur bunan múine agus múine teanga. Ní féidir múine gan teanga. Pe cóireachs an bhfuiltú agus duine trácht an sanna drovíorla mar hampa níos slúthe. Ní nglacha míos le drovíorla ggóhéachs lán-Bhíorla agus sa tlí chéanna ní féidir teanga a dhéilt ó bhuine. Ní féidir, ní dóla mé. Tríú ceistin son sola mé go ring tethe mar tá an fearseo Santi an clog Ábhair go geolis. Moltaí ón banéal mar le cunas an tech úsáid le hard na scoláirí a tharraingtar cuasaí teanga na go drangana céir mod a cóireachs na Ghaeilge. mé ragart luúd mé na podcréilta níos túis ní lista gom an bhfuil set iPad ní nó an bhfuil iPad an duine ag na daltaí nó nachfuil a chlórbáin idir gníomhaach ach tá bailí timpeall ar cuasaí teangan. Lurg crumarsáid le Scoil éigen eile, Scoil Gaeltachta nó iar-bhunscoil lán-Ghaeilge eile, agus tapí glórbeig na daltaí ag díriú isteach ar a gaiid níl de géirt féin an óiriú os cóir a bíirí. Bhí tú leart an sin an eisfuí cén fág ar wathló beidir fios agus snas a chur go Ghaeilge. Mar tá Ghaeilge acu aithníonn siad nuair tá butún á dhéanamh mas é go darníonn muid order ach tríisi an air dó sin sin bailach beidir an déidir muid chorát zoom a bheith agin nómar sin ach tána podcréiltaí
ionach. Is deis anmhaithí chun an sanolas má thugann tú an scafaldóibh faoi legan amach an fád craolta agus tá an folklór acu agus caiith siad é chuir bhaim agus sin ceantas na cruite ratha bei sé sin an úsáideach. Arrás, gur míle mágad. Tá me fiocin ar an dlog agus tá daoine gohúnta gan áíir bheith láthair ag léad de chur láthair agus bhíon chur láthair arrás ar fad tá manana bhaocht de Evelyn agus de Annette íon sár obair. Tá sé dachar tacht an sásáis go publi os cór de fií agus daoine a nachhanid beidir agus ke ganúirt an éan san nach sanolaí í bhí sanolas an son agus Severus agus comá ag Evelyn comá bhíon caiidán na chur láthir an son an hever go dain hálan go bhíad fhí orgaléanú gáúir lé an duine thuirtóibh mesan. Beidir níos le am gomsa ach ní gadú bheith rábhór faoi son. Tá buir comá a gaiile agus an deis seo doing, ná a cadéile bh chuirsúla méidir seachtas a hochtaí ihe de mát ach agus anna bheith díobh se comá sa bheith asachta bheith i láthair. Fiach má bhla díobh mar tá anna chud rudí inspirádacha ar fáil ar líne, tá anna chud sppraga ar fáil ar líne, ach ní héan cáir an tin sppraga son mana dógan tú rud a bháin agus é chur a bhaim. Agus tá liste rudí scríte si a gomsa go bhrealam chur a bhaim má cóideach féinnig go tas nó mar. Tá rud a bháin ó an nocht. Beidir grib sé rúil go hena féin. nó beidir go rud nóé agus go raibh sé dearúta agat. Sin an cúis gúil sib sin sa is tóca, ní hálaigh gúil sin sa agus náhfuil simagah sa gaiile agus tá simagah gan dát. Ach tóg rud a bháin agus chur a bhaime sin má bhla díobh. Fiach go gúisle gur míle maithe go bheith suchta bheith láthair agus bunig tainna bheith an nálog. Léim mis seach fan nóméid mas cum le cheanógan sin. So dúirecht le taú leis an méid a dúirtún sin sílam go sé Harbh salar gur bhfuil an irtin agrúcháin agus cleanála agus machnamh I méisteach sa dá chur láthair sin a nacht. Agus is dóilem gur léirigh Annette agus Evelyn anna hiiscint ar a bhfuil díí ó Mhuinteoirí ar bhreanín tú ar an chat tá sé salar go bhfuil skitiméní ar na Mhuinteoirí leis na rudaí a chorú fin amráid an agus tá sé sin ítach tá sé is déanach iad é mórta tá an agus tá tú an foiineh dearfach sin a bhrá sa chat so mollim sibh go háir as sin ar fad. Agus ar muochas leatsa a cheanóg bhí an siúr ar an bléis sin dinta go hanéfaach go hantiiscinach agus clítú leis an am le deidin an olagan sin tíblaat. So mar ochas scirt ar muochas libh tá muid mar dúirt me ar ball tá muid agsúla leanút leis an traseo in ní an nolig agus bhrál ina chlostal webh a bhuinteoirí sna iar-bhunscoile lán-Ghaeilge agus Gaeltachta fi rudí breise ar bháileh a chlustal wen agus rudí breise a déadach muid a chur I láthair. So sinné céad lá nolig agus ní creidim go me an nolig chuna ará ach nolig chuna a díobh léir. Slán gur bhaigh.